ti Masakbayan. Itagagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas anapauluan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya, sika, umay agaram kanyak, Cirilo? Nagpuskol mo ten tarupam? Ha? Kwa, Jenny? Itapay laang, ibagakon kan ka, anabastad kan. Agraraman ka talaga niya. Pakabasulak ka di, no agayatakan ka. Wen, basol mo no apay nga agayat ka kanyak. Ngam awanan bibiyang ko no agayat ka kanyak. Basta timakunak, saan kan nga agsub-subli dito'y balay. Jenny? Adda ambisyon ko itibiyag. Ket saan mo ang maipaay dayta? Ambisyon mo? Apay, adda ka di maitad mo kanyak, akinabak na. Ha, maitad mo ka di tinaranyag ang masakbayak. Jenny? Sikang agmulmula na ang iti kamote. Ha, agraraman ka talaga. Ala, pumanaw kan. Ket saan kan nga agsub-subli dito'y balay? Isumot lagayang may ka dito'y balay mi. Tanasair tirik nam. Uwan nga rod. Pinainak ni Jenny. Pinagsasawanak iti kakasakit asao. Anya timbagana? Kunana, adyak ka no maipaayan iti naranyag ang masakbayan. Gaputag mulmulak lang iti kamote. Anya? Grabe mo ti pa nagsasauna. Kat iso kuma. Anya kuma ti kabibiyag na. Saan ka di anak urapay mo't lang nga padak? Ngumuray kasta ti pa nagsasauna kanyag. Sa anak lata amaawanan iti namnama. Ay ayatak lata. Ala addakan ka dayta. Saan ka mababalaw? Taay ayatummat ngamin. Kat mangnamnama ak. Ama ayat naktumat ni Jenny. Oy, Jenny, sumurot ka kada kami kininanang mo iti garden. Makiburas ka iti sweet face. Ay, jak kayat tatang. Jak kayat tingumisit. Kahit agkalugong ka matitipayab-yab, kan aglong sleeve ka. Uray pay, jak kayat ti agtrabaho iti garden. Makabannog. Ay, si kalaang ti kasta di taoy. Dagiti padam ababalasang ket adda trabaho da. Makipurdiya pay dagiti daduma, angem sika. Sadot ka anapeklan. Jak kayat ti agtrabaho iti garden tatang. Uray anya pay ti bagbagayo. Jak latta kayat. Agsapol ka nga rod iti panggedam. Addamat nalpas mo ako rusaw. Wento. Ala, inkayon iti garden. Panawan da kon dito'y balay. Agluto kanto nga rod iti pangrabyan Tapno inton sumangpet kami kininanang mao. Mangan kamin tulatan. Wen ka di. Agdalos ka dito'y balay Sana day talagtugtugaw ng agsilsilpon ti aramida. Ala, agmerienda tapay bakay. Kanenta day to'y lining tak akamuti di parbangaon. Wen, lakay. Ay na. Mayat day to'y barako Ay, anya matanjay anak ta. Saan nga agsapol iti panggadan na? Idinto ta nakalpas mo't iti panagadal na. Awan siguro ti mangawat kan kuana Apay nga awan. Kat nakalpas mo't iti adal na. Kasjay ka di ti adadal na. Kaslawang panunot na. Jakman ammo no asino ti malaan na. Ay, sa anak akasta. Ad-adda asa nakakasta. Isu ajak amo no asino ti timawidan na iti ugale. Ay, nalabit abasol ko, lakay. Ngamen, sipod ubing ni Jenny. Yawat ko amin akasapulan na. Nga uray idiadan iti kolehyo. Ilablaba aklat ta. Isaganak ti kanan na, kan ilutwak. Uray pay. Sursurwan na kumati agtrabaho Bakbakitanan. Dumteng tulat ta siguro ti aldaw a makaamires. Kanon tupay?
Bakbakutanan. Ngam kaslaawan nasaya ta panunot na. Hoy, Jenny! Itay pa'y ngay masidegakan ka diti parangan niyo. Ngam kasla dinak nadlaw ngay masidag. Oh, apay darna. Anya ka diti ibagam. Awan matkit di, ha? Nakita ka laang diti parangan niyo. Iso ngay nasitgan ka. Kasla da pang panunutom, ah. Sakat umisem-isem ka pa'y. Anya ti pagis-isem mamaya. Sakit. Nakalipstick ka. Nga uri adda ka la diti balayo. Wen, kayat ko ana pintasak itinal daw. Tapno adda makasirpat kanyak abak nang. Baknang! Kasta ti ambisyon ko darna. Ti makiasawa iti baknang. Tapno sa anak ton nga agrigat. Kat, saan kamot nga grigrigat dito'y balayo ah? Kat no day talamang saksaklot iti dakulap mo ti araramidom. Ti kayat ko, maadda anak iti dakkel abalay. Tay adda ko check. Ken adda katulong ko. Amin akayat ko kat mayawat kanya. Kat, asino ngay abak nang ti mga sawakin ka? Iso nga rod nga inaldaw nga agpapintasak. Tabarang adda lumabas abak nang dito'y paraangan mi. Kat masirpat na. Ay, awan mo, Jenny. Hey, sabali ti panunot mo. Ala, urayam. Barang adda baknang makasirpat kan ka. Oh, si kamot gayam day tamasabat ko, Jenny. Sa dino tinagapwam. Awanan bibiyang mo. Itulod kan, aging gay balayo. Saan ka akasapulan? Kabailak ti agawid asisya. Wun gayam. Oh, adoy. Adda natang awit ko. Adoy, alamon. Imbagla pang ramanan nyo, itinatang amulak. Anya? Awata mo, Jenny. Kastoy ti maiparbeng iti daytoy anatang. Ne, apay nga nga impurwak mo matan tinatang. Kasta ti maiparbeng iti natang mo. Jenny, No kastoy ang masabat na iti dalan, nasaysaya at laangan nga aglisi ka. Kat di nakasarsarita, maawatam. nalabas ka mat, Jenny. Awan mo't dagas nga naramid ko kan ka. Awan nga paiso, ngam kagurgurak day ta panagrup-rupam. Ha, ditakan. Nalabas mo't ni Jenny. Nasakit ti panagsasauna. Dagiti natang empurwak na. Inak mo't lapidutan. Tasayang. Ape akas tatilangam asimang pat, serilo. Daliday ka ah. Una na. Ngam, awan anyaman na daytoy. Anya ka diti pagliday am aya. Napan ka lang iti garden, sa idisimbang pat ka, kastan tilangam. Kasla na pa ay iti balasang. Kaslakastan, nanang. Apay aya, pinaay na ka ni Veron. Sapay ni Veron ti talaga akayat ko aparakan ka. Nasingpot day jay abalasang. Ngam sayang, ta pinaay na kamot gayam. Saan nga iso tinang paay kanyak, nanang? Nulikot ni Jenny. Ni Jenny, tinapintas abalasang gitabangir a kalsada. Una nang. Ay, Jack magustuhan day jay abalasang. Suplada, kunamlan iso ti kapintasan diti barangay tayaw. Iso ti ay ayatak, nanang. Sirilo, nilaangan biron ti armam. Adayo anasaysaya at ti ugali na. Jack kayat ni Jenny aparakan ka. No iso ti asawaam. Ay, oray sa antan nga agam amaw. Laksiden na kun nga ina, kat laksiden kamatan nga anak, aglin naksidtan. Anya? Nana, nangiyagak iti mais. Nalingta dayto yan. Naimas daytoy. Nay, nagimasin nga'y balasang ko. Ay, ipaboritok ti mais. Adtoy nana, para kada kayo. Ay, agyaman ako, nay. Ngam, ado daytoy Amangan mo't nula ko yu daytoy. Ay, malugi kayo lakit, day. Saan, nana? Para kada kayo dayta. Ramanan nyo
Ala, pagyamanak unay balasang kaw. Ni Cirilo, nana? Ayan na? Napan ijay garden. Kasta ka di? Agluto akto iti sidaan apang rabii, nana. Di kay agluton iti sidaan nyo. Umay kayon to ikan. Ay, nakababain pa yun balasang kaw. Agluto akto iti ginitaan nga aba. Ay, sos, nag-iimasan ngay no kasta. Nana, urayin nyo. Taumay kay to ikan. Melvin, kaano ka ang mga sawa? Apay akasta ti saludsod yo, papa. Mga sawa kan, iti kasta, agsardeng kan iti kina-playboy mo. Sandak man asingan, papa. Agrubrubuatak. Mapanak maki-birthday iti may sagayem ko. Agsapul kan iti asawa amijay, tapno mga sawa kan. Ni papa mat. Adan kan iti husto nga edad, iso ang mga sawa kan. Ken tapno agsardeng kan iti kina-playboy mo. Nay, itay kapay ladita sangot ti Sarmeng. Naglabasit pa'y dayta bibig mo, Jenny. Bay andak laeng nanang. Sakit nagkiting pa'y tapaldam. Agkasangay ti may sagayem ko. Katnasken ka no adumarayak. Ngamin, siyak ti kang runaan asa nga ili na. Hanggang saan mo't anas kan anakiting tapaldam. Ingka agpantalon. Bay andak ka di nanang. Nagdagaang ita. Iso abay anak laeng nga agpalda iti nakiting. Saan nga rod makaay-ayo? Makaay-ayo kadagiti mata ti lalaki nanang. Na. Kaya't mo apagpistaan da ka dagiti lalaki abuy-buyaan. Okay lang. Sa nabali, tanapintasak man. Ay, ingkakit di agpantalon. Ay nananang panawan dakon dito eh. Taituloy ko ti ag-makeup. Saan dakon asingaan pa eh. Hello, miss. Nagpintas ka maten? Thank you. Oh my God, naman tayo. Mabaling ka di, ti makamam mo? Ay, nagtagaran. Yawawat na titakulap na. Pakialamano kanya. Mabalin ka di, ti makialamano kan ka? Sige. Naglamuyot mo ten dagiti dakulap mo? Inagkam titakulap ko. Anya tinagan mo? Jenny tinagan ko. Katsi ka, anya tinagan mo. Melvin. Gayam ko ti ang kasangay ni Sheila. Oray siya. Gayam ko mat ni Sheila. Oh, kasta ka di? Sige, ibatamon at idakulap ko, Melvin. Saan ko ngay batan? Aging nga umanugot ka iti kayat ko. Nga anya? Mabalinta ka diti ag-date. Ha? Kayat ka, Jenny. Melvin. Kayat ka nga i-date. Gaputan na pintas ka. Sige, umanugutak nga ag-date ta. No, kasta, kotsem day tinagpintas a kotse? Regalo kanyak ni Papa. Oh, no, kasta, baknang kayo? Uwe, agmay may saka anak. Isu asyak to ti agtawid iti amin asanikwa ni Papa. Ado ti sanikwayo? Adapay ranchumi Uy, kayat ko makita ti ranchuyo. Sa dino ti ayanday ta ranchuyo. Amangan numabalin nak na ipasyari jay. No kayat mo, ijay ti papananta ita. O sige, ijay nga rod ti papananta. Oh, anya ti makunam dito'y ayanta. Nagmayat dito eh. Matanawagan ta dagiti baka. Magustuam ka di dito'y? Launay, Melvin. Agyaman nak inyagnak dito eh. Nagmayat. Jenny. Inarakop na.
Ala, ang mga noda makakita ka data dito eh. Datalaan ti tao dito eh. Melvin, Mabalin ka dingagkan ka. sige. Melvin. Melvin, rabiin. Di na ka di tulod nga agawid. Saan? Masaduta kon ngagmaneho. Dito'y ka na maturog. Itulod kan tulangan inton bigat. Awan sa bali a pagturugan. Nudi dito'y silit ko. Anya? Alangan mo't nga jay kwadrat ipagturugan. No jay kusina, when no jay salas, mabalin. Ngam, amangan no adamang gundaway kan kay jay. Ado ti trabahador dito'y alalaki. No, kasta. Di tuyak silit mo ang maturog. When? Sige. Di kagdanag. Itulod ka nga agawid inton bigat. Nagturugam idirabi Jenny. Apay nga itala asumangpet ka? Kan asino jay nakakutse anang itulod kan ka? Boyfriend ko day jay, nanang. Bak nang day jay. Adaranchoda. Boyfriend mo? Wan? Ay, kamodyanan na. Nakasapulak matlaangan itibak nang. Kaano pa'y anaadaan ka iti boyfriend? Idi pa'y lang. Awan mo't nasasaom ka na kami kan ni tatang mo. Nasken ka di nga ibagak amin kada kayo ti mapaspasamak iti biyag ko, nanang. Katwan Kat, taga-ano dayjay a boyfriend mo? Di tabangir nga ili, nanang. Apay, kayat naka dagiti dadakkel na, kat nakurapay kalaang may. Wan, nanang. Awan parikot iti ama ni Melvin. Kat ti inanangay. Awanin inana, nabayagan apimusay. Kamaudyanan na. Nakasara kakmatlangan itibak na. Darna, mabalin ka di ako yugan nak iti rancho. Rancho? Wan, iti ayan ti boyfriend ko. Boyfriend mo? Wan, boyfriend ko. Kuyugan nak amapan ijay. Usaran ta ti motor mo. O sige, atgan ka. Tapno di mumot ko na. Di kagdanag. Gasolina ak ti motor mo. O sige, awan parikot iti dayta. Dito'y gayam ti ko nam arancho. Medyo adayo Isungarod ako nak nga usaran ta ti motor mo. Nagaduwa ba ka? Bak nang ti boyfriend ko kung naktumatkan ka. Kat, ammo ka diti boyfriend mo nga data diti rancho da. Saan? Takayat ko as sorpresaan no addaman dito eh. Anya tira aramidan nyo dito yung rancho? Ha? Melvin? Tara na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinabainan ni Jenny ni Serelo. Gapo iti panangaram na iti daytoy. Imparo pa na iti baro, adi na kayat, tikas kankwana. Gapo tadi na maipaayan iti naranyag ang masakbayan. Naamamuna nga rod ni Melvin, amay sa abaknang. Kat nagtalak adagos iti baro. Inawis na ni Darna ak arubada.
Tapno kuyogan na daytoy iti rancho da Milvin. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Ambisyon, ditoy drama tayo, ti Masakbayan. Di mo ka di impakaam mo iti boyfriend mo nga umayta ditoy. Saan? Kaya't ko asurpresaan no addaman dito eh. Ah, kasta ka di. Oh, anya ter aramidin nyo dito yung rancho? Ha? Melvin! Sika nagdaan na itadar na. Agam-am mo kayo? Barkadak ni Melvin. Umay kayo, intayo di kubo, agpalamiis tayo. O sige. Jak ni namnama si kagayam ti boyfriend ni Jenny Akaruba. Ala, umay kayo, mapantayon di ta kubo. Jenny, si kalaangan ti mapanid di kusina. Ingka mangala iti baso apag inuman tayo. Sige. Uy, jak ni namnama akaayan ayat mo gayam ni Jenny. Saan ko akaayan ayat? Kaay-ayam ko lang. Ha? Anya ti kayat mo asawon? Irik ti umasideg. Di siyempre, tuktukin ti kawitan. Anya? Kayat mo asawon? Saan kayo nga agayan ayat? Saan? Kat, sa di no tinakaamam kan kwa na. Iti birthday party ni Sheila. Sheila? Tay gayam na dayjay ah. Kayat mo asawon. Gayam mo mat ni Sheila? When? Kasta? Kunaklakit din no nakajakpat ni Jenny. Takasta ti arapaap na itibiyag. Ti makiasawa iti baknang. Tapno narang ay to kano ti biyag na. Kasano? Padak mat idaan ako rapay. Oh, ato yan ti baso. O sige, agmerienda tayo pa eh. Darna, saan akon asumurot kan ka? Agbati akon dito rancho. Ni, apay ngay? Itulod nakton ni Melvin. Sigurado ka? Wan, o sige, mapankan. Taag subli ak iti ayan ni Melvin. Kunak manunapan kayon, Nagbati akon. Di ka kayat apanawan dito eh. itian niya aga po. Melvin, uray na biit tapay anagam-am mo. Agayat akon kan ka. Kan, kasanon no agsikuka. Parikot munday ta. Ah, Melvin, anya ka di ti aramida. Tapno lang ang maayat na. Sika a babae? Ayat eh? Saan akasken ka ti kayat ko nga ikalaysa? Saan akasken ka nga ambisyosa? Saan kit din akasta ti kayat mo? Kayat mo ti makiasawa iti baknang tapno agnamay kanto. Pudno, kasta ti ambisyon ko. Ket ita, naskan nga ikalay sana. Gapo ta dinadaal mo ti dayaw ko. Tada ka di dayaw ti kasken ka? Iti kanito adinak ikalaysa. Ket telaklangan tibyak ko. Ket mga ramidak iti surat amang ibagbaga asi katigapuna. Anya? Nangag mo timbagak, Melvin. Iso adinak karkaritan talumabanak. Melvin, di naktalikodan. Sa anak ang matalikodan, Melvin. Itapay, tanakasara ka kon itikaskan ka abak nang. Saan ka nga adaywan? At daaklaan iti abay mo. Matungpalan ti ambisyon ko nga ay. Babaan iti panakiasawak iti baknang. Anya, pudno ka dito imbagam, Darna. Wan, Cirilo. Nagbati iti rancho ni Jenny idi Kalman. Kat saan yun ang nagawid pa eh. Ano kasta, nakasara ka ni tibak nang. Saan to nga agrigat pa'y? Ay,
Kat no saan nga ay ayatan ni Melvin. Melvin gayam tinagan na. Barkadak ni Melvin. Kat amok ti aramid kan ugali na. Ha? Playboy day jay. Kasano nga ron itan? Di amangan no pagayayaman na lang ni Jenny. Ngam kasla kayat mat ni Jenny. Ha? Nagbati nga rudan. Tati na kano kayat apanawan ni Melvin. Iso day jay. Pinanawa ko na. Awan nga rod, Darna. Napaayak ka talaga ka ni Jenny. Awanan namnamakan kwa na. Anya nga ron ngay. Baknang matikayat na. Daytay kas ka ni Melvin nga darantyo na. Sige Sapay ko mga rod, tamatungpal ti ambisyon na. Ama kaasawa iti baknang. Tapno saanan nga agrigat pay. Sapay ko mga rod. Tay tungpal ni Melvin. Tano saan? Ay, naspaken. Agsang-sangit tulaangan ni Jenny. Bakay, apay di anak mau tasaan manin anagawid iti rabi ay. Ay, jak nga rod amo, no sa di no tinagturugan na. Apay akas ta ti aramid ti balasang ta. Sa bali abalay ti pagturturugan na. Di na pa'y ibaga no sa dino ti ayan na. Ay, kasta nga rod mo di anak mo. Ay no masuro na ka mga no matibab ko kunak manay. Ay. Di mo dangdangran ni Jenny. Tabalasangan. Uray man. Tapisek no kunak tapisek. Di na taam mo ngay kabilangan. Ay, bay amon kunak manon. Bayam tasyak to ti makisarita ken kuana. Amangan ngamin no maatake ka, gapo iti pong tutmo ken kuana. Sige, agyan ka dito rancho. Nga maman bibiyang mo iti kayat kong aramiden. Okay, tinapatag, agdan natin. Di ka agreklamo iti anyaman akayat kong aramiden. Wan, awan reklamo. Sikat ti agbalin na katulong ko. Agluto, aglabaken aminan. Pagserbian ka, Melvin. Sa nabalin nga agpaayak akas babaunan ni Melvin. Ti importante, ikalay sanak to. May sa amak nang. Kat sa anak to nga agrigat iti danana. Balasang kaw. Apay ka di nga adda ka pailaang dito'y ranchaw. Apay, ay niya ti parikot no addaak pay laang ditoy, tata. Hamo, balasang kaw. Darasudos ka. Saan na nasaya at aramidam? Anya? Playboy ni Melvin. Amangan, no pagang angawan na kalaang. Iswa na saya at no agawid kan. Kat saan kan nga agsubsubli pa'y dito'y. Apay ka di ang makibiyang ka itibiyag ti sabali, tata. Ah. Apay asaan aday tatrabahom ti asikaswam. Nay, kasta gayam ti panagsasaw mitikas kanyak amaysan alakay. Idinto tayo bagbagak ti pagsaya atam. Awan bibiyang mo kanyak. Ala, panawan na kon dito'y kusina, taagluto akpay. Ala si ka nga rod ti makaamaw. Umaykan, tagmerienda ta, Veron. Wen, umaya kon. Napunok na iti basket iti pinuros ko abin, Cirilo. Oh, kitaam. Sige, iawid mo tunay ta. Imbagla si Danyo. Ha? Uy, saan Imay ka lang tinulungan nga agpuros. Malugi kan yawid ko dayto Sa anak amalugi. Apay kumangay amalugi ak. O sige, gatangak laangan. Saanan? Yawid mo latan. Sigurado ka? Wan. O sige, ilutok dayto taumay kan to ikan. Sige, wanan. Ala, agtugaw kan, tagmerienda ta. Wow! Nagimasin day ta meriendata? Kamuting kahoy kan tsaa. Wan. Sige, agmeriendatan. Tamangan no nabisinan ka, anagburas iti beans. Agyaman na kiti merienda, Nabsugak. Veron.
Apay ka di anak kasaysaya at kakanyak. Ha? Siyempre, gaputa na saya at kamot kanyak. Nagdumati ugali ka ni Jenny. Ni Jenny, kunam no asino abaknang. Di na kaya ti agtrabaho iti garden. Dananang kantatang nalaang ti agtrabaho iti garden da. Kasjay at talaga ni Jenny. Ngamin, ti kayat na kat daytay mapanaglang lang ay. Iso nga ruda kayat na ti makiasawa iti baknang, tapno kano saanin nga agrigat. Ngem, santo pa'y nga agtrabaho iti balay da. Ninanang na ti agluto kan aglaba. Agtugtugaw lang ti aramiden na. Ken, makibarkada. Ngam, apay nga takas to'y tiriknak. Uray amok ang nagalas ti ugali na. Ngam, agayatak latakan kwa na. Nalabit, gaputa na pintas. Di pa'y lasika tinakarik na ak iti ayat, Veron. Ha? No apay anipay la Jenny. Adi mo't mangayat kanyak. Ayan di anak mo, bakit? Apay asa na si Mangpet idirabe eh. Sa dino manin tinagturugan na. Ay, Jack Ammo, lakay. Di na mo't imbaga no sa dino ti papanan na. Kasjay kadilatan di anak mo, bulak baol. Wen nga road, lakay. Kunak man no binagbagaam. Wen, binagbaga akmat. Bayam, tasak man timang bagbagakan kwa na inton sumangpait. Balasangan, ngam kasta pa'y laing ti aramid na. Saan nga agaw awed, kan di na ibagbaga no sa dino ti papanan na. Kasanaw no adadakas ang mapasama kan kwa na. Wen nga road, lakay. Nakagraduar mati ti panagadal na. Ngam apay adi mapanagsapol iti panggadan na. Ta iso ko mati pakakumikuman na. Ta saan kahit nga agbulbulak-bulakas ta. Ay, imbagak day taken kwa na. Ngam agsapul tulat ta kano iti trabaho na. Melvin, nasakit ti sikat ko. Mabalin ka di amasahin na. Ha? Alan, naglaba ak ngamin iti kaus na. Iso anaban mo ka. Ay kat, uwan na. Day talaga yan. Melvin, ay ayatan ka. Kasta ti marikrik na kan ka. Nga uray na biit tapay anagam-am mo. Ngem awan panagayat ko kan ka. Sana balen. Amo, agayat kan tumatla kanya. Aramidak ti amin na kayat mo. Taamok ama ayat naktumat. Oh, adto yan ti beans alinutok. Linaokak iti karne. Apag iso apangal daw Ala, mangantang arun adwa. Agsangutan. Ha? Alan, awan kadwak amangan. Iso asikalangan. Tadda ka mo tandito'y balay. Sa bagay. Ado da ito'y si daan ta. O sige, mabit lang nga rod ta isaganak ti plato. Si kanti mangisagana iti kananta. Wen, ngam adda ka diin na puyo. Nagluto ak sidaan laang ti awan. Taur urayat ti ipadigom kanyak. O sige, mabit lang nga rod ta isaganak ti kananta. Naimas gayam ti lutom Ay na, nabsugak unay. Oh, adto'y ti danom. Agyaman na ka. Cirilo, di mo ka di kayat ti rumwar sag paminsan? Kas ko mapanagpasyar ijay ili. Wano mapanagpag na pag na ijay park. Ha? Rumwar ta inton bigat ta Domingo. Mapanta makimisa. Kalpasan na. Mapantabiit ag pag na ijay park. Sige, rumwarta nga ron inton bigat. Cirilo, kanayon mo't nga umay dito'y balay ni Veron. Agayan ayat kayo kaday? Saan, nanang? Agpagayam kami laang. Amom, nagagat abalasag ni Veron. Napintas mo't. Apay adi mo arman. Awan pa nagayat ko kankwana, nanang.
Ni Jenny ti pakarek na ak iti ayat. Ni Jenny ang nagalas ti ugali na. Ay, nasaysaya at langan ani biron ti ayatam. Imbagak mo't adyak magustuhan ti ugali ni Jenny. Anyang ugali na, nanang. Idi nasabat ko ididalan. Dinamag ko no sa dinaw tinaggapuan na. Ngam amam no anya tinsungbat na. Awan bibiyang mo. Kunanakit di kanyak. Anya? Diyak kaya ti kasi ama manugang. Bastos, awan respeto na. Nanang, Nasaya at mati ugali dana ng kentatang na. Ngam kas jacket din ti ugali ti anak da. ngam ni Jenny ti pakarek na ak iti ayat, nanang. Kasano daytan? Sursurwam nga ayatan ni Veron. Iso ti kayat ko aparakan ka. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas saanen ang nagaw-awid ni Jenny kat nakipagnaad ken ni Melvin iti rancho. Binaybayan mat ni Melvin tapno adda agpaay ababaunan na. Binagbagaan mat ni Tata Andoy to'y balasang nga agawid laangen. Ngam pinagsawan lang ni Jenny iti saan ang nasayaat. Iti sabali abangir kinasarita ni Nana Melba ni Cirelo ani Veronti kayat na amanugang. Kat numabalin isulaangan ti ayatan ni Cirelo. Papagayam denggan tituloy ti seryetayo italawas ang napauluan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ni Veron ti kayat ko ang manugang. Saan ko ang magustuhan ni Jenny? Tanagalas ti ugali na. Nanang, Nilaangan Veron ti ayat Cirilo. Ta sigurado, saan kanton nga agbabawi iti udi na. No ni Jenny ti maasawam ay sigurado agbabawi kantaw. kasano nga tanday ta, nanang? Kat ni mat Jenny ti ayatak. Ay, nasaysaya at ani Veron ti ayatam. Pagayam laang ti pangibilbilangak kan ni Veron, nanang. Pues, sursurwam nga ayatan. Sino jay babae nga day jay kusina, Melvin? Ni Jenny, papa. Anya ti kayat asawan ti kadda na dito yung rancho? Bayan nyo lang, papa. Anya ti aramidan na dito'y? Katulong ko, papa. Katulong wenno abalbalay mo manen. Aging kakadita kat awan lata pa nagbalbaliw mo. Amangan no makaala ka iti sakit mo iti ginaplayboy mo. Sana mapasamak na ita, papa. Kano kakading agbaliw, Melvin? Ni papa Babaero kalata nga aging kayta. Manuna babae iti pinagsangit mo. Ado na, papa. Ngam di kayag danag. Tawan rumswa aparikot. Melvin, agbalbaliw kan. Tanusan. Jak ipatawid kan kada ito'y rancho. Ta sino kumat ipakipatawidan nyo? Siyak lang mat ti anak yo. Bugbog tong nga anak. Into nakapsutakon. Ilakok. Kat idonar ko laangan iti balay ka asi ti mapaglakwak. Anya? Didak man ang awan iti kasta, papa? Ala, papanawom day di babae dito rancho. Jak magustuhan ti kadana ditoy. Sakit naka-short pant. Apay, agkursunada kayo kenkwana, papa? Sige lang. Aniya. Ingkay lata iti ayan na, papa. Sumardeng kan. Tanu saan? Tanugag tarupam.
Relax lang, Papa. Ang awan kayo laang. Ala, ingka papanawen dayjay a babae. Kuna ni Papa, apumanaw ka kanon dito rancho. Isong agawit kan. Saan ang mabalin, Melvin? Itapay, taintalag kun ti amin ko kan ka. Apay, asino ti aking basol? Melvin, Ala, agawit kan. Kasta ti kuna ni Papa. saan? Agnanayo na kun iti danam. Ay ayatan kan, kadyak kayat ti maisina iti abay mo. Dito yaklatan. Anya? No pilitan dak apumanaw ditoy. Nasaysaya at laangan nga inak agpasangdo kadag iti baka kat mataya kon. Anya? Agraman dagiti baka? Iraman mo iti kinabasit ti panunot mo? Basta, no pilitan dak nga agawid. Aramidak timbagak. Nukasta, nakagraduar ka iti kolehyo? Once, sir, nakalpasak iti kurso nga HRM. Apay nga rod nga daka dito'y rancho. Apay adi kag trabaho. Diyak mabalin a panawan ni Melvin, sir. Ay ayadag ni Melvin. Kat iti kanito at talikodan na ti pagrebangan na kanya. Nasaysaya at laangan nga inak agpasangdo kadagiti ba kayo. Apay, at daka di responsibilidad ni Melvin kan ka? Once, sir, agdadagsen akon. Aniya? Iso nga ita, aramidak timbagak, iti kanitong atalikodan nak ni Melvin. Kasday ka di babae ti kayat mo nga ikalaysa, Melvin. Kunak man no pinapanaw yun, Papa. Di na kayat ti pumanaw dito'y. Dahit ang arod kat, Papa. Di namatan kayat ti pumanaw. Pakay babainam daytoy, iti kanito nga aramiden natin bagana. Ngagpasangdo ka dagiti baka, Papa? Di na maramid dayta. Kasano no aramiden na? Saan na maramid ti kasta, Papa? Ay, Melvin, urnusan daytoy. Pangasim tadi kagaramid iti pakay babainam, kan ti pamilya tayo. Mano na babae ti imay kaniyak ngagsangsangit, tapno lang ikalaysam. Papa, Agbalbaliw kan, Melvin. No talaga akayat mo ni Jenny, pues, ikalaysamon. apay ka di adi mo kayat ti pumanaw. Saan ka nga ay ayaten? Saan akasken ka laeng ti kayat ko nga ikalaysa? Sa anak a pumanaw ditoy. No kasta, siya kun ti pumanaw ditoy. Uray pumanaw ka, adda aktulat ta ditoy asang patam. Ngamin, ditoy akon nga agnaed aginggat ingana. Ditoy akon nga agpasngay, ken ditoy matan adumakkel ti pasngay kunto. Anya? Agdadagsan akon, Melvin. Awan ti pabasulam, no di si kamat laeng. Siya? Siya klaang ti pabasulam? Ala, pumanaw kan dito'y rancho. Tas saan asika ti babae akayat ko nga ikalaysa? Tata Andoy, sa dino ti papanan ni Melvin, jak na siputan arimor. Mapan ka no agbirok iti girlfriend. Anya? Kasta matikuna na kanyak. Mapan agbirok iti girlfriend. Girlfriend? Imbagak meten ken ka idipay. A playboy ni Melvin. Ang maging gaita. Handa kalata ditoy. Saan ang mabalin ang pumanawak dito'y tata? Sana nasaya at ti aramidem, Jenny. Ibantay mo kit din ti bagim. Iti lalaki at di mangayat ken ka. Kasano akong tata? Kasanon ti si Kugo? Basol mo matlaang agawid ka kit din. Tawan na saya at amaganap mo kan ni Melvin. Saan nga rod ang mabalin? Ala si ka nga rod ti makaam mo, Jenny. Nana Melba, adda salad ngay naramid ko. Umay ka paramanan. Salad. Wala na. Atoy Ramanan nyo, Nana Melba. Naimas. Kasta ka de eh. Saan unay anasamit?
ngam naimas. Ayan ka din ni Cirilo, aya. Ta iso ko mati makisarsarita ken kabalasang ko. Adda di talikodan ti balayo, nana. Tamtamingan na dagiti natang amula na. Ay, kasta ay ah. Ay, rumbeng aramanan namot day tasalad mo. Sapay na daw. Sige, nana. Siya kunti mangayabkan kwa na. Malanga road. Ingkaya ba anta isa ka anak ti kapitayaw? Naimas da ito'y salad mo Veron. Agyaman na. No kumanga main taagasawa kayon. Di adda kuman apo ko. Naragsaka kuman apo musay. Ha? Ni, anya apo mo say asasawan nyo, nana. Hawan na. Ay, di tay ammo ti biyag. Iso ano mabalain, kayat ko kuman makita ti agbalin nga apok, tamaaw-awir ko pay. Bakit akon balasang ko? Ay, nanana. Atidog pa'y tibiyagyo. Iso nga rod ano mabalain, kat agasawa kayon ka ni Cirilo. Iti kasta, maaw-awir ko pa'y dagiti agbalin nga apok, sakbay ap umusayak. Nana? Pangaasiyok ko maadto agasawa kayon. Agkalaysa kayon iti kabiitan apanawan. Apay akas jay ti imbagayo itay nanang. Kababain pa'y ka ni Veron. Agpakaasi kayo mutan nga agkalaysa kami. Ay, hanya ko matidakas na itimbagak. Ammom anak, agayat kan ka ni Veron. Apay, di mo madlaw dahita. Madlaw ko, nanang. Ngam saan matanala katikunayo nga agkalaysa kamin. Agkalaysa kayo kit din. Nalakalaang asosurwom nga ayatan ni Veron, tanasaya at ti ugali na. Nanang, No iso ti maasawam, awan to ti pagbabawiyam kunak manen. Awan makunakan kwa na, tamalaksid anapintas, nagagat kan na respeto abalasang. Nakadanon ta dito rancho, Sharon. Talaga? Ipasyar ka iti entero a rancho. Agsakay ta iti kabalyo. Sige. Ala, bumabatan dito yung kotse. Oh, asino na ita babae anak ka short pan? Kaslaur urayan na ta. Di mo nitaltalak da ita babae. Katulong ko la da ita. Kasta? Okay. Ala, bumabatan dito yung kotse. Asino day ta a babae, Melvin? Awanan bibiyang mo no asino. Ala, ingka mangisaga na iti taraon. Tad dito'y amangal daw ni Sharon. Anya? Agtungpal ka kadi? Wano nasaysaya at langan na pumanaw ka. Sige. Ingka magkabalyo. Kat inton sumangpet kami. Rumbeng anakasaganan tikanin mi. Nalawag? Sige. Sige, Cirilo, mangantan. Naimas da linuto kasi daan. Umay ka ko mapadigwan, ngam imay ka matanditi balay. apag isuan na na akti pangal daw Iso nga ro da mangantan. Ayan dagiti dadakal mo. Adda da ija garden. Ken adda balon da. Tain lutwak ida iti balon da. Di mo kadi ida tulungan ije garten? Jak ka ba ilang taggabyon? Tumulong ak tulangan inton pa nagmumula. Apay, amom kadi ti agmula. Uy, di nakatawa na. Nalaingak nga agmula. Aggabyon lang ti jak ka ba ilan. Ay, kinapuno na. Kayat ko ti agnegosyo. Arapaap ko ti manglukat iti dress shop. Nasayat mo kasta. Nalaingak nga ag-design iti bado. Iso akayat ko kumanga itrabaho dayta. Aramidem Wen, dumteng tulat ta dayta agundaway. O ala, mangantakit din. Sigurado ang magustuam ti si daan alinoto. Una, amok analaing kang agluto. Pudnon sakit diti ko na ninanang Ngaan niya? As anak nga agbabawi. No sikat ikalaysak. Anya? No umanugot ka. Ikalaysakan, Veron.
Andoy, anya ka di ter aramiden ni Melvin. Sabali man na babae ti kadwa na nagkabalyo. Nalabit agayam na laang dayjay, senyor. Kastamot ni Melvin. Agawis iti gagayam na. Kat agkakabalyo da dita. Ngem babae dayjay kadwa na itay. Ket duada pa'y anagsakay iti may sa kabalyo. Kasta nga rod ni Melvin. Ngem, amok agayam na laang jay babae, senyor. Ket ni Jenny. Ay, sabali ti ugali dayjay a babae, senyor. Di na kayat ti mabagbagaan. Binagbagaak, anasay-saya at no agawid laangan. Taamok apagang angawan laang ni Melvin. Ngam, kuna nakit din, at ti trabaho klata ka no, ti pakibiyangak. Aniya. Iso asigi makaammo ni ti biyag na. Awan to ti pabasulan na. Tadi namat kayat ti mabagbagaan. Natangken ti ulo ni Melvin. Ket amangan no may sagmag iti kina playboy na. Onya, nabanog kan, Sharon? Uy nga ron, makabanog mat gayam ti agkabalyo. Agi na natang rod. Tainta pa'y mangal daw. Nakaluto nga tan ti baba unam. Wen, nakaluton dayjay. Napintas. Sakit, naka-short pan. Siguro, abalbalay mo day jay anya. Wen, isungawan ti rumbang apagimunam. Okay. Agi na nata. Tainta mangal dawan. Oh, nasaya tada kayon. Apag iso, nakaluto akon. Sige, isagana mon ti lamisan. Sige. Umay kan, Sharon. Intabiit agdigos. Okay. Itay pa'y anak kasagana ti makan. Ngam di pa'y larumar da Melvin iti silid. Ha! Dayjay babae akadwa na. Makaraman kanyak dayjay. Payman tay nakitaan ida ijay silid. Melvin! Nakasaganan ti makan! Di nakagkanti na. Dagiti awanan bain. Anya ti kayat asawan daytoy. Anya ti aramiden ni Jenny iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetayo itaalawas anapauluan. Ambisyon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasaya at ti panakilangan ni Veron, kada Sirelo nga agina. Iso ti magustuhan ti ina ni Sirelo, apara kankwana. Inam amiris mat ni Sirelo, tinasao ti inana. Ano ni Veron ti ikalay sana, pulos, nga awan to ti pagbabawyan na. Kabayatan na, ijay rancho, at dain sangpat ni Melvin a babae. Nakaluto matan ni Jenny, ngam di na ida mauray arumwar iti siled. Napan na nga rod ida tinuktok. Ita gagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapauluan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Melvin! Nakasaganan ti makan! Dagiti awanan bain. Anya ti kayat asawan da ito eh. Melvin! Melvin! Apay ka diya disturbo ka, ha? Tinungpanak? Awanan kayo iti bain! Anya ka di ti pagpupungtutam.
Kat saan tamet nga agayan ayat? Anya. Indel-del mo lang tibagim kanyak. Ala, agawid ka ngaminan. Saan kan akasapulan? No kasta! Inaklangan ang pasangdoy ti baka! Bitakan! Hoy! Jenny! Anya ti aramidam! Sigurado ka tulungan na kamang lukat iti dress shop ko, Cirilo? Una, tulungan ka. Ngam apay at tulungan nak. Una, tapara iti pagsaya atam. Awan dress shop dito lugar tayo. Isu na saya at numang bangon ta iti dress shop mo. Taday tamot ti pagasmam. Pagyamanak no kasta. At damot ba si turnong ko ijay bangko? Dayjay ti pagpuunam. Sigurado ka? Wen, Ngam apay a pagsayangan nak iti oras kan kwartam. saan ang masayang? Kan may sa, kayat ka tulungan. Gaputan na kaamiris akon, Veron. Iti anya. Asi kagayam ti kayat ko kang ikalaysa. Saan ani Jenny? Husto ti kanayon nga ibagan ni nanang kanyak. Ano sikat ikalaysak? Sa anak nagbabawi. Cirilo? Veron, mariknak nga agayatakan ka. Nagbidutak iti panagayat ko kan ni Jenny. Kat mariknak, asi kagayam ti ayatak. Cirilo, saan alimad kan ka nga ay ayatan ka? Ammo ka madlaw mo dayta. Ngam, ammo ka saan ka asigurado itiriknam. Sigurado ak. Nga mala, saan pa iladay tati panunutan ta? Tati panagkalay sa, kat saan mat nga inapuran day ta? Ikan tati bagita iti gundaway. Ang mga miris, no talaga mo't lang nga napudno ta iti tunggal maysa. O sige, kasta ti aramidan ta. Isu nga ita, ipamaysa ta pay laeng, ti bangunan ta address shop mo. No kasta, agyaman ak unay, Cirilo. Masagsakta na kita aramidan ni Melvin. Napintasak man. Ada yung anapimpintasak ng dayjay kanduwa na ita babae. Anya ka di da ito yung naramid ko. Jenny! Di ka tumpak di tadiraas! Sinurot nak ni Melvin. Dang nga kamutan niya. Nagkuna at tumpak ka di tadiraas? Awan ka sa skan tibiyag ko itan. Nadadalan ti dayo ko. Masikugak pa yan. Ngam kastay lang ti pagbanagak. Umaykan, Intan, pumanaw tan dito. Diyak kayat! Tumpuak kaklangan di tadaraas. Tapno agsardangan ti pan nakapaspasakit ko. Umaykan, pumanaw tan dito. Saan ka nga ay ayatan, Jenny? Isu apasinsyakan. Melvin, Apay, adda ka din nangag mo kanyak nga ay ayaten ka? Naibalikas ko ka di dayta? Nga uray itinaminsan laang? Pulos ajak imbalikas dayta ken ka. Ngamin, saan ka nga ay ayaten? Ngam no kayat mo latati agtalinag dito'y rancho. Adda kan ka dayta? Ngam di mo mauray nga agayataken ka. Gaputa saan ka nga ay ayaten? Wen anak ko, kanunungak at tulungam ni Veron, ay nasaya at dayta. Day tapay lang ti ipamay sami ita, nanang. Timang bangon, iti dress shop na. Nabayag gayam akayat na timang bangon iti kasta negosyo na. Ngam awan pagpuunan na. Isong agur urnong. Naala, kitaan nyo, ti pagsayaatan nyo. Pag nayunan mi ti urnong mi adwa, kat day ti pagpuunan na. Nasayaat. No da kayo ti agkatuluyan ka ni Veron. Di adan makuna apang rugyan yaw. Nanang, Awan makunak ni Veron, anak ko. Kat sapay kuma, tada kayo ti agkatuluyan. Ay,
Lakay, kumusta nga tan ni Jenny? Saanan ang nagaw-awid? Ay, pagdandanagan nakatalaga dayjay nga anak ta. No addada ka sa mapasamak kan kuana. Kasanoon? Sumangpet tulaeng tapagikaruay. Ay, saan mo adang ran Bagbaga am laeng. Saan na denggan ti pamagbagaday jay? Isu abay am tapagikaruay. Tamangan no day tati urayin na. Ay, balasangan dya anak ta. Saan mo adang ran? Uray man balasang tasubag man. Kasita, saan nga gawawid? Kasanaw no masikugan dita. Lakay. Ay, talaga pagikaruwag no kasta ti inaramid na. Oh, kumusta kan diti rancho, Jenny? Ayos lang, friend. Apa yan naliday ka? Awan. Kat, kumusta ni Melvin? Sa dino ti ayan na? Ada ijay ayan dagiti kabalyo. Impasyar na ti gayam na. Gayam na? Wen, ada gayam na. Agnagan iti George. Iso ang mapanda ka na og kabalyo. Ni George? Awa na, amok ni George. Gayam mi ni George. O sige, tamapan ko man idakitaan. Sige lang, Darna. Amom, napintas di kabalay mo dito yung rancho. Agam apay ako na masaan mo nga ayayatan, ha? Wen, saan ko nga iayatan? Ay di kukuha kon. Anya? Sumardeng ka man. Ang damitan kaayan ayat mo. Dita lang, taday di abroad. Kaya't agkalaysa kayon to, intun sumangpet. Day nga rin ti problema pare. Naamiris ko saan ko gayam nga ayayatan. Nagbaliwon tirik nakan ko na. Ni, apay ngay? Gapo siguro ta saan kami nga kita iti personal. Sa bagay, Parikot ko no kasanok nga ibagakan ko na. Asaan ko nga ayayatan. o di agabrod kamet, tapno saanin nga agsabat ti dalan nyo. Uray sa anak nga kabrod. Basta sa anak nga agpakita kan ko na. Ti parikot lang. Mangnamnama dagiti dadakkel na. Kan dagiti dadakkel ko. Ngayon to nagawid ka nagsubli. Kat agkalaysa kamin. Ibagam ti pudno arik nam kadakwada. Kat sika ngay. Kasano ni Jenny? Imbagam ka din asaan mo nga ayatan? Jak maawatan tirik nak pare. Ha? Jak amun no ay ayatek, kuwano saan? Amom, napintas ni Jenny. Day talang ta suplada. Wen nga rod. Anya nga rin ti aramidem. Agtalin na idlatan dito yung rancho. Jak amo pare. Inton ko, nasikugam. Ha? Pare, likli ka munti kina playboy mo. Di mo urayan nga agbabawi ka iti udi na. Melvin! George! Ni Darna. Adda ditoy. Wen, sinarungkaran na siguro ni Jenny. Gapo tagayim naman. Kumusta kan, George? Itala makita ka Makumikumak iti trabaho kay Manila. Sipod nagtrabaho kay Manila. Saan tayo na nagkikita? Nasaya ta nakapasyar ka, Darna. Awa na. Kailiw ko mananti umay ditoy, Melvin. O nya, agkabalyo tayo. Una. O sige, sa kayak day taan ang isit. Syakmot day talabang. Sige, agkabalyo tayo. Tamapan tayo jay turod. Agano saklang. Gapot mo. Ikalay sanak matlaang ni Melvin. Nuwape ngamin akas to'y matirik na kita. Agayata kon kan ko na. No kumatasaan ko nga'y ayatan. Nalaklak ako maapumanawak dito rancho. Nasakit man. Kasladyak kabailan apanawan ni Melvin. Oh, mangan kayon. Nakasaganan ti makan. Nagluto akon. Impakat mo siguro ti kinalaing mo nga aglutuan niya, Jenny. Wala, ngamin, adda sa nga ili ni Melvin. Kat nakababain mo't no saan anaimas ti taraon. Kasta ti kayat ko iti may sa babae. Tinalay nga gluto. Wan, George. Nalay nga agluto ni Jenny. Iso mabalin na ti mangbangon iti restauran no kayat na.
Oh, apikit din asan nga eh. Naglaka nga aramidin day ta. Oh, Melvin. Anya pa ilang tiraramidam. Manglukat kan iti restaurant ni Jenny. Ha? Kwa? Kasta ti plano, ngam nalabit asaan pa'y nga ita, George. Dumtang tulat ta day tagundaway. Sa bagay Melvin, awan mo't gayam makunam ka ni Jenny, tanalay nga gluto. Saan ka nga agbisin, no kasta? Ala, mangan kayon. Raman na nyo day ta inlutok asidaan. Kalpasan na, ibagayo kanyak numagustuhan nyo wan no saan. Rimwarda Melvin kan George. Mapanday jibar. Apay asaan ka asing murot. Tiyakpay kaya ti uminom ita. Makapadakas iti salunat ko. Imangos ka iti naunag. Kumusta kan ditoy? Ay ayatak ni Melvin, Darna. No iti kat si Muro taktan ko nang gapo iti ambisyon ko. Ngam saan itan, taagayata kun kan ko na. Good. Kumusta ti panakilangan na kan ka? Katulong ti kayariga kan ko na dito rancho. Ngam okay lang. Gapo ta isulaang mati pagserserbya. Naimbag tasaan amang isangpot iti babae ditoy. Inaramid na daytan. Jak ida mauray arumwar iti silid. Nang runa pa'y tanagpig sa ti katawa di babae. Jak mo noan niya ti aramidan da iti silid. Inlukat ni Melvin ti ridaw idi nagtuktukak. Kat gapo iti pungtot ko, natungpak. Tinumpam ni Melvin? Wonder na. Kalpasan na, timaraya kon, aging gaan nakadano nak iti deraas. Ha? Kaya't ko idin titumpak iti deraas. Gapo iti sakit amarikrik nak. Ngam sinurot nak ni Melvin. Kat linapdan na ti aramidak. Kat, kasanon ti babae akadwana? Idi nakasangpot kami dito Awanan ti babae. Nalabit apimanawon. Ay, ni Melvin na talaga. Di nalata maikati kina playboy na. Kaya't kunti pumanaw dito rancho. Ngam kasladyak maaramid. Gapo ta ay ayatak ni Melvin. Kat, anya ti mapaliiw mo. Agayat kadikan ka ni Melvin. Diyak ka mo, Darna. Ngam no dadtuma. Yali ka kanakmat. Nasaya at matipan nakisarita na. Kat, agkasilid kayo lata? Wan, agkasilad kami latta. No kasta, agayat kan ka ni Melvin, Jenny. Serino, ayan nga taitan ni Jenny. Apay at siyak makikita. Adda kano ita, ijeran ti si murutan na alalaki. Kasta ti kuna ni Darna. Kastagayam. Saan ka di, ani Jenny, ti talagang ay ayatem? Saan mo nadda kamatan day tabanag, Veron? Ngamin, awan sa baling ay ayatak ita. Nudisi ka. Nadamag ko laeng Tapno awan pagbabawian ta iti udi na. Nasaysayaat, no ikanta ti gundaway iti tunggal may sa kadata ng agamiris. Cirilo. Ay ayatan ka. Amok nga da pa nagduadwam. Isu nga ikanta ti tunggal maysa iti gundaway ang mga miris. No napudno ta ka di iti tunggal maysa. No data ti agkagasat. Pagyamanak launay. Angam no saan. Kidawag nga agtalinad kumalatta ti panagpagayam ta. O sige, umanugot akit imbagam. Ami reason ta nga umuna tirik nata. Tanarigat nga agpaiso ti agdarasudos. Taamangan no agbabawi tanto, iti udi na. Nabatagag, kahit kunti maturog. O sige, umay ka. Asibayan ka, taipan ka iti silid. Kan banyusan ka. Umay ka. Umay ka. Mapanta iti silid, tabanyusan ka. Nabartag ka nga intulod ni George, Melvin. Sino ka? Siyak ni Jenny. Mabiit lang tabanyusan ka. Punasak tarupang. Oh my God. Melvin, ingkuyod nak matan.
Melvin, di nakarakupan. Mabit lang tabanyusan ka. Sana. Sigati ka sa pulag. Melvin, Ikalay sa ka. Syakti makaamukan ka. Ikalay sangatan ni Melvin ni Jenny. Gagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas anapauluan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas agayatan ni Cirelo ken ni Veron. Nupay kasta saan da kayat ti agdarasudos no maipapan iti kalaysa. Tati kayat da, kat maamiris da pa'y anaimbag, tiriknada iti tunggal maysa. Tapno awan to ti pagbabawyan da, iti udina. Iti sabali abangir, simmarongkar ni George J. Rancho, ti sigud agayam ni Melvin. Inawis na daytoy amapanda iti bar, kat nabartak daytoy nga intulod ti gayam na. Tinulungan ni Jenny amapan iti siled, tapno banyusan na daytoy. Itagagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapauluan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. ay! Melvin, inguyod nakmat na. Oh, Melvin, di nakarakupan. Mabit na ang tabanyusan ka. Sana. Sigati ka sa pulag. Melvin, Ikalay sa ka. Syakti makaamukan ka. Melvin. Inukas ng tiarakop na kanyak. Naturukan. Oh, Melvin, sapay ko matapod no ti imbalikas mo ita. Nga ikalay sana. Saan ka nga ay ayatan, Jenny? Iso apasensyakan. Melvin, Apay. Adda ka din nangag mo kanyak nga ay ayaten ka? Naibalikas ko ka di dayta? Nga uray itinaminsan laeng? Pulos ajak imbalikas dayta ken ka. Ngamin, saan ka nga ay ayaten? Ngam no kayat mo latati agtalinaid dito'y rancho. Adda kan ka dayta? Ngam di mo mauray nga agayataken ka. Gaputa saan ka nga ay ayaten? Sa dino ti papanam? agawid ako ni Jebalaymi. Naaklon kon nga awan patag ko ken ka. Ha? Nalabit asaan asika ti makaipay iti ambisyon ko iti biyag. Ngam sana bayan. Lipatak langan day tang ambisyon ko. Sige. Agawid ka nga raw din. Itulod kan. Saan? Agurayak langan iti pagluganak iti kalsada. Ano sa kuntimag na aging ga iti highway. Sige nga rod. Sikat makaam mo. Wala na. Agbabawi ako ni tinaramid ko. Nalaos ti pa nagbabawi. Nangro na pa'y tamasikuga ko, nana. Ala, anya ngay nga road, nalpasan ti amin. Kat ti aramidem, ay wanam tasikugmao. Adda kami kanitatang mo at tumulong amang padakkel iti ipas ngay mo. Nanang, agbabawi ang kitikastaon ay. Agbabawi ka, ngam nalpasan ti amin. No kumata nagamiris ka ide,
Saan kumakas ta tinapasamak kan kaita? Kita manday talangam itan. Agraraman kan tumit ngamin a babae. Ita, dakkelan ta tiyan mo. Saan mo ama ilamang pay? Iso nga rot asaan akon arumrumor, tatang. Gapot ang mabay na. Dang nga kakit di ah. No kumata nagsapol ka iti panggadam kat nagtrabaho ka. Di adayo anapasamak ken katikasta. Amom ka de. At tumukno sa dilangit tiguraken ka. Numabalin kat bulbuluan ka. Pampanunutik lang amin na masikog ka. Mangbabain ka nga inanak. Sikan ti pagsasaritaan da dito lugar tayo. Mangibabain ka talaga. No, kasta, binaybaya mo apimanong ni Jenny? Apay ngay? Binaybaya ka pimanaw pare. Nasayat mat. Tapnusan ko na makitkita. Sayang. Nagpintas ni Jenny. Pampanunutag pa na imbag ti amin, pare. Ha? Diyak kaya't ngagdenden na kami latan. Asaan ko mat nga ay ayatan. Kahit, agkasilid kayong tupay. Kasano adi mo ay ayatan? Dahit ang arod kat, pare. Diyak kaya't amang namnama nga ibanag ko. Di mo pa ilakat ibanag mo. Diyak kaya't agbabawi iti udina. Ti kayat ko. Dahil tayo talagang ay ayatak ti babae nga ikalaysak. Nana, nadamag mi nga adda ni Jenny. Umay mi kumasarong karan. Nadamag mi. Asaan ka no pa'y arumrumor dito balayo? Anya ka di tinapasamak kan kuana, Nana. Umay mi ikan iti prutas, nana. Mabitla ang taayabak. Ngamen, di nakayat ti rumwar iti siled na. Di nakayat ti makisarita iti mangsarong karkan kuana. Alan, anak ko, rumwar kan. Taadda di tasalas da Cirilo kan Veron. Ibagayong agawid dan nanang. Diyak kaya ti sumango iti uray asino. Ammom ka de, nga agayan ayaten dagiti dua. Pinapabainam idi ni Cirilo. Angam ita, sinungbatan ni Veron, kat naragsak da adwa. Nanang, Linalais mo idi ni Cirilo. Ngam anya ita tinapasamak kan ka. aklunak ang nagbidutak, nanang. Rumwar kan diti silid mo. Umunaak, tainak ibaga ka na Veron kan Cirilo, adi mo idakayat akasarita. Kahit anya laeng ti mapasamak kan no di ka mangan? Bayandak lang ang tatang. Mangan kayo latakin ni nanang. Mabisinan ka ano kasta, nang runak at masikog ka. Mga naktulat no mabisinak, tatang. Ala, ingkan to ija kusina no mabisin ka. Tauray kasta tinagbanagam, mangan kamit tadi kakit agsakit. Wan, tatang. Mga nakto. Kita man talangam. Kimutong kan, Jenny. Naku na ni nanang mo at di ka kanumangmangan. Kasanong tisikog mo ngay. Kasla kayat kundi matay, darna. Ay, sana. Maditi kasta. Laglagi pom tisikog mo. Amom, no maipas ngay mon to tisikog mo, makariknakan to itiragsak. Dati anak mo, isunto ti agbalin alinglingay mo. Kasta unay ababawi, darna. Gapo iti ambisyon ko. Iswa kasti tinagbanagak. Ngam kayat kong tagbalbaliw. Saanan ang maulit ti mading nga ugali. Kita ang ngagpaisuan niya. Masapol nga adda pa kadidigraan ti may sa tao. Sakbay ang makamiris. Darna. Ala, nasaya at nagbalbaliw kan.
Tapara matlaang iti masakbayam. Ti masakbayan nyo, iti ipas ngay munto. Kumustahan, Melvin? Nabayag adyak nagpasyar dito'y ayan mo. Liman sa abulan na. Naimbag ta sana ka pimanaw. Di ka mat ngamin nag-text. Sakmay nga imay ka. Napanak ngamin iti sentro. Kat nalipatak ti cellphone ko. Hindi kwan. Nalagip ko ti umay dito'y ayan mo. Imbag ta naranaan kang agpaiso. Oh, Kod, kumusta kan? Kastoy lata At daya nagbaliwak. Playboy ka pa ilaang aging ka ita? Grabe kamot, Brad. Amom, nakitak ti kastao na apanagliday ni Jenny. Saan pa yun amang mangan Saan pa arumrumwar iti balayda? Ngamin, mabain ka no. Tay sulat ti sarsarita ang dagiti kakaaruba. No apay mat ngamin akasta dagiti kakaaruba no daduma. Jay lakamal iti karuba dati makitkita da. Di dakat kitaan ti biyag da. Tapasayaaten da kuma. Tapada matlay da marigrigat. Ay, mabain ni Jenny. Iso asaan arumrumar iti balay da. Agkulkulong latan. Kasta ka di? Tunggal sa rungkarak. Agsangsangit. Anagdakkel ka no ti panagbabawi na. No apay anagdarasudos kon ka. Simurot la ka no adagos kan ka. Idin to tamay saal daw kayo lang nga nagamam mo. Darna. Ngam ti madipay ka no. Amas na saksakit arik naan na. Kat na in love ngamin adagos kan ka. Siguro. No saan ka no na in love kan ka? Nalabit. As saan na amarik na ti sakit. Kat, anya itan ti kasasad na. Pilpilitan dananang kantatang na amapan agpakita iti doktor. Tapno mairesitaan da iti bitamina ko ma. Ngam di namot kayat. Kasta gayam. Ay, nainlabadagos kan ka ni Jenny. Dayta, tisang kaibagana kanya. Ngam awan ka no sirbina. Gapo, tanagbalin lang abalbalay mo. Nupay kasta. Padaklan na ka no itinasayaat, ti ipas ngay na, nga anak yo. Darna. Katamom ka di. Makitak ang nagbalbaliwan ni Jenny. Saan na nakas idi anatangig ng agsasao. Managtagibasit launay idi ni Jenny. Gapo siguro at napintas. Pabainan na dagiti agarm kan kwa na apada na nakurapay. Asaan ka no nga isuda ti makatungpal iti ambisyon na iti biyag. Ti makasawa iti baknang. Tapno nasaliwanwan ti biyag nanto. Darna. Ngam no ita, dakkel, ti pa nagbabawi na. Aklunen na tinaaramid na, abiddo. Diretso ti awis mo ang ginom Saan na ba ni? Ta dito yung matrancho. Di mo kayat ije club? Dito yung talatan rancho. Ado timok hang pera ijay ababay. Uy, nagbalbaliw kan sa akin din Kano sigod apag gugusto mi ije club? Nang runa, nadagpasaklot kan ka. Idi da ita. Ngam sanitan. Tagisayangak itan dagitit itad ko akwarta ka dagiti babay. Sapay sabali ti dukuten da. Ay, wala nga rada. Nasasayat no dito itan nga agsyat. Sayang. Awan mo tagluto iti pulutan tan. Tapi napanaw mo ni Jenny. Si kanti agluto iti pulutan ta. Anya? Ay, mala. Ay, agtuno akman nga rot iti karne. Amok nga do ti karne di taref. Mapana kita ije rancho, Jenny. Sarong karak ni Melvin. Ada ibilin mo? Awan, kan saan man ada kamaten kanyak ni Melvin. Gapot adyak kayaten ti masaktan. Anyo? Ikarkarigat ang alipatan ni Melvin. Iti kasta, saan akon amakarik na iti sakit. Mala, inak nga ro dun Kat kanom dagiti insangput ko aprutas. Tapara iti salunat mo. O anya, aginom ta? Aday nalak nga arak. Ngam, sagdudwa tala ang abote. Ngamin, agmoturak
Santan nga ginom, narigatan. Ang mga numadisgrasya ka pa'y. Nakuna ni Tata Andoy, akanayon ka kano ang maikulkulang. Kasla kano adda parikot mo. Di nakakano kayat nga sitgan, gaputa amangan, no makasinga iti panagmaymaysam. Juan, diya ka mo tiramidak. Pampanunutak kami ni Jenny. Oh, apay. Mariknam itan nga agayat ka kinkwana? Kaslakastan. Nagsaya aton. Agoray ka. Ipakitakan ka tiladawan mi adwa. Oh, mabit lang. Takitawag iti cellphone ko. Oh, atoy, kita ma. Oh, Kimutang. Kan, talaga masikog? one month. Apay, di mo kadikayat asarungkaran. Kwa. Kaya't ko pa'y tiyag panunot anay bag. Diyak kaya tiyag pakitakan ko na. Asa anak asigurado itirignak. So bagay ah. Ngamin, amang anumang namnamang ibanag ko. Ngamjak tumat lang maaramid. Adadan ang masaktan. Una, Iso nga amirisak pa ana imbag tiriknak. Agyamanakken ka, adar na. Takanayon mo asarungkaran ni Jenny. Wan, tata, taggayam kami lakat nga rod. Gapo iti kinatangken ti ulo na. Kastan tinagbanagan na. Sana bali, tata. Mamati ak, adumteng to ti aldaw nga ibanag ni Melvin ni Jenny. Awan lat amukaon. Baknang day ja alalaki. Pagan ano na nga iti pamilya ti kaski ni Jenny. Di tayo latta maibaga ang tata. Ay, uray pa'y nasukir nga anak ni Jenny. Nga masyanak mahit itinagbanagan na. Katwa na, tata. Sino kumatinaganak ti saan ama si iti anak na? Nga oray subag nga inanak. Numabalain, kaya't kukumangay ba nagtinakasikugkan ko ana. Ang manyangay nga rod, aklunen milatan ti kasta agasat na. Tanya nga rod, ni Jenny amismo tinagaramid iti gasat na. Tata, Lupay kasta, saan ko akaguran ni Melvin? No di kat idawdawat ka, asapay ko mata makasarakan iti babae at talaga akayat na. wan nga rod tata. Taka sila ang ti babae apagang angawan na. Wan nga rod, tata. Playboy at talaga dayjay, agayam ko. Sige. Mangad ka Jenny. Sa anak ang mga nanang. Kastam kadilatan, Jenny? Awan ganas ko ang mga tata. Ay, nga ka talaga. Agaramit ka iti basol mo? Ita, di ka mangan. Kasanon wag sakit ka, ada ka di kwarta mapagpa-ospital mo. Ay, lakay. Di kan agungo. Ay na! No jak lang makapagtapal, binitog kan, Jenny. Lakay. Ala, rumwar kami dito isilid mo, anak ko. Mangan ka pangaasim. No di mo pa'y lakanin day ta inyag mi akanam. Talaga makaraman ka kanya, danga. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, ti pagkibusan, ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan
Te serye tayo itaalawas ana pauluan. Ambisyon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No di mo pa'y ibusen day ta inyag mi akanam. Talaga makaraman ka kanyak, danga. Ay, panggaasim, lakay. Di kan agsao, iti kasta. Ala, anak ko, mangan ka kumawan. Tapno di ka agsakit. Di mi kayat nga agsakit ka. Tama apiktaran ta si mo. Ala, anak ko, rumwar kami dito'y silid mo. Sana ngagpilpili iti agbalin a manugang iho. Basta lakit di na saya at ti ugali na, kan saan arupat kwarta. Papa, masikog ni Jenny. Ni Jenny? Tay naudi a babae nga inyeg mo dito'y rancho? Wen, Papa. Sika ti ama ti sikog na? Wen, Papa. Ay, kat, itong palmo dahi siya babae. Kasladyak magustuhan ti ugali na. Nagbalbaliw ka nun, Papa. Kat ita, mabaybayan nanti salunat na. Saanan amang mangan? Aglidliday kanulatan, gapo iti nagbanagan na. Makitam ita ti bunga ti kina-playboy mo. Manupay ababa iti agladingit, gapukan ka, Melvin. Papa, no ikalaysak ni Jenny, umanugot kayo kadi. Kas iti nakunak. Saan nakagpilpili ti agbali na manugang ko. Basta nasaya at lakit di ti ugali na. Nagbalbaliwan ni Jenny, Papa. Kastati ko na ni Darna. Ala, sika ti mangedang iti dayta iho. Panunuta man na imbag, tapno di kanto agbabawi iti udi na. Jenny, agyaman nagtakayat nakakasarita. Nangiyagak iti sargwelas. Sapay ko mata magustuham. Mulan ni Cirilo. Naluumdan. Iso ang nagpapurusak kan kwa na itiyag ko kan ka. Agyaman nak, Veron. Nagasat ka kini Cirilo. Mabain ako unay kan kwa na. Gapo iti panang lalais ko kan kwa na iti. Pasensya kayon kanya kiti kalabas. Gapo iti naalas nga ugalik. Iso akas ti tinagbanagak. Sapay kumata saan kayo agumura kanyak. Nang rona ni Cirilo. Amin tayo kat agbidot. Kat uray sinaktam idin ni Cirilo. Napuna sanday takan kwa na. Kakaasyan na ka. Gapoy tinagbanagam. Agyaman na kan kwa na. Kat kablaawan ka. Gapo ta nagasat ka kan kwa na. Sapay kumatag na nayon tiraksakyo. Sapay kumamat. Tadi mo baybay antibagim. Iti kasta, nasalun at ti ipas ngay munto. Ala, kasla makit-kita kun nga adda ubing akam kamatem dito'y paraangan nyo. Isa pang nga asim ha. Di mo baybay anti salun at mo, Jenny. Kasta ti ko na ti ama ni Jenny, gayom. Idaw-dawat na, asapay ko mga rod na makasarak kan iti babae, at talaga akayat mo ikalaysa. Tapno di ka asi dagiti pagay, ayamam ababay. Darna, mabalin ka di nga awisam ti ama ni Jenny, nga umay dito yung rancho. Ha? Nasaysayat no dito yung rancho ti pagsaritaan mi. Oo na. Anya ti ibagam kan kwa na? Kaya't ko lang kasarita, may papan ka ni Jenny. Sige matungpal, Melvin. O anya, tata, sumurot kay to kanyak, ijarancho. Di kayag danag, awan ti dakas ang mapasamak kada kayo ijay. Apay amasapol nga ijay. Apay asan nga umay dito'y balay.
Saan na nga rod akayat ti agpakita pa ilang ka ni Jenny, tata. Basta kayat nakakano ang makasarita ni Melvin. Ala tapno di namit ko na. Sige nga raw, mapanta. Agsakay ta iti motor ko, tata. Wen Mabibiid no agmotortan. Ngam ti aguray ta iti pagluganan ta amapan iti rancho. Tata, pakawanendak. Gapo ta masikugan ni Jenny. Apay, gapo ka day tabak nang kan gwapo ka. Kat naglakalatan ti pananggundaway mo kadag iti babae nga umasidagkan ka. Tata, Ngam saan laasi ka ti adabasol na. Uray ni Jenny. Kat anya nga rod ngay. Kasta ti pagbanagan ti darasudaws kan sana dumngag iti pamagbaga. Tata, kayat ko nga ibaga, asan ko atal likodan ti sikog ni Jenny. Gastosak ti panaganak na. Amin na kasapulan na, ipaay ko. Ikang kayo iti kwarta, para iti kasapulan na ita. Saanen anaskan nga ikanak iti kwarta, baraw? Kayat ko atulungan ni Jenny. Aklonak mata nagbasolak. Ay, unay kayon nga ubing aya. Ipagarup yun samet nga ang angaw amin nga aramidan yaw. Pakawanan da ko matata. No ita, jak pa'y lama ibaga, no ibanag ko ni Jenny, wenno saan. Kayat ko ating-itingan ana imbag teriknak. Wen Tamaan ngamin no ikalaysak ni Jenny. Nga magsina kamin tumot langit iudin ha. Kat uray ni Jenny, naskan ating-itingin namot na ni imbag teriknana. No talaga mo't laeng nga agayat kanyak. Nabit kami pa'y ngamin na nagamam mo, tata. Ala, wanay. Mawatak baraw. Agkatuluyang kami man kini Jenny wano saan. Aramidak lata ti pagrebangak iti anak mi. Day tati may karit, tata. Oh, kasano? Agpatuloy kamin kan ni Tata Karyas. Itulod ko ni Jubalayda. Mabit lang. Atoy, awatan. Nani? Kwarta mo dayta. Wen, imbagla pag gasolinam. Nagadumot din. Manuari bo dayta aya. Di mon bilangan. O atoy. Ni. Impapulsa mo ni ti jacket ko. Wen, ala, aganat ka iti panagmotor mo. Sapay lakay ti angkas mo. Wan nga rod. Di kagdanag. Aginayadak. Wan gayam. Kayat mo kaniti agtrabaho dito rancho? Ha? Ni, kayat ko Ha? Nagsaya atin no kasta. Nang runa, tawan panggadak ita. Sige. Agtrabaho ka nga ro dito rancho. Kasapulan mi ti kanayunan at trabahador dito ay. Iswaga po tagayem ka. Kayat ko amay saka nga agbalin at trabahador dito ay. Nagsaya atin ngay. Kaano ka mang rugi? Sikat ti mga deng no kaano. O may kainton bigat no kayat mo. Wana! Nagsaya atin ngay. Agyaman na gayem. Jenny, imayak, tanamo ka nagpasngay kan. Nidara natin ang ipakamo kanyak. Kat, anya ti kasapulan. Aping imay ka. Kayat ko ang makita ti anak ta. Naskan kadipay. Awan matlat serbina. Oray saan kan ngagpakpakita pa'y dito eh. Diakon kayat ti masaktan. Naaklon ko asaan asika ti para kanya. No kumata sa anak adang nga idi. Di adayo kumakastoy ti mapasama kanya. Uray kasano ti kinadakas ti ugalik. Gamjak mo't mabalin at alikodan latan ti anak ko. Agawit kan. Taad-ad dala ang amasaktanak no agpakita ka pa ilang. Di naklapdan amang sarungkar iti anak ta. Tanolapdan nak. Mapilitan nak amang agaw iti ubing kan ka. Anya? Anak kumat ti ubing. Iso adi naklapdan amang sarungkar kan kwa na.
Nasayat launa ita sinarong karam pare. Amom, naragsak kanton rumwaran di anak nyo. At danton kadwam ngagkabkabalyo dito rancham. Ay, sapay ko matalalaki niya. Sapay ko ma. Di mo pala ka di kalisa. Total, adamutan anak yo. George, Di kalisa mon. Total, nagbalbaliwan iti kinasuplada na ako nam. pare, Mala. Adakon ka ti pangedeng pare. Amiri sa manaimbag. Iti kasta, saan ka ngagbabawi iti udi na. Ay na. Agyaman anak. Gaputa makapangan ka itan. Makapangan ka pa yan iti prutas. Wen nanang, naragsakak. Gapot tayo may nakmanan sinarungkaran ni Melvin. Kunana, asaan ko kano abaybay antibagit. Ipagpagapok iti sikog ko. Isumet. Kanayon mi nga ibagaday taken ka, anak ko. Wen nanang, manipod ita, saan kon abaybay antibagit. Bukas ta, ikalay sam ni Jenny, iyo ho? wen papa. Kinapudno na. Kailiw kumat gayam ni Jenny. Ala, adakan ka na ita. Takas itinakunakon, sana kagpilpili iti agbali na manugang ko. Tinaskan kat agin innayat kayo. Kan nagbalbaliw mata nakas iti kunam. Wen papa. Kat mariknak nga ay ayatek ni Jenny. Day tatipod no ariknak, papa. Kat sige, agkalay sa kayo nga rod. Adu ti maparti ababoy kan baka no kalay sayo. Agyamanak, papa. Pakawanan na kiti kalabas, Jenny. Sorry. Lipatan tan tinapalabas, Melvin. Taore siya. Saan mat anasaya at tiugalik iti. Ay, nakababainak at talaga. Siyak ti pagsasaritaan idi dagiti kaaruba mi. Ngam no ita, taadan na talgad apang gadak. Si mardangdan amang sarsarita kanya. Jenny, no ibaga ka kalay satan. Umanugot ka kadi. Ha? Agpadata nagbidot iti napalabas. Ket itata nakaamiristan, ket nagbalbaliwtan. Amangan no mabalinan nga kalay sata, para iti anak ta. Paikalay sa akan ka. No ka ba ilam nga ibalikas nga ay ayatan na? Inam amiris ko tiriknak. Ket sa anak nga agdwa-dwa itiriknak kan ka ita, Jenny. Nang runa pa'y nga rod, ta nagbalbaliw kan. Ay ayatan ka. Ulitan man timbagam. Ay ayatan ka, Jenny. Ket nakasaganak amang ikalay sakan ka. Sigurado ka kadi itiimbalikas mo. Agkalay sata kuman. Melvin. Kayat ko amangag. No ay ayatan nakmat, Jenny. Juan, ay ayatan ka idi pailaan. Saan ang nag-upas ti panagayat ko kan ka? Agyamanak. Kat paikalay sa akan ka, Melvin. Agkalay sata nga rudan, iti kabitan apanawan. Oh, Jenny! Nagkalaysa kayo ka ni Melvin. Kablawan kayo. Agyaman kami kan ka, Darna. Dakkel tinaitulong mo kada kami kini Jenny. Iso nga ita, nagkalaysa kami. Agyaman kami, Darna. Awan na nyaman na. Kan, naan tayo at talaga ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Nasaktan ka man, nga may tiudi na. Naragsak kamot laeng. Agyaman ak unay kan ka, Darna. Ay, agyaman anak ko. Taka mo dyanan na, kat nagkalaysa kayo matlaang ngayon. Melvin Barok, si kanti makaamo kini Jenny, ah. Wan tatang,
Da kaminton ti agaw-awir iti anak yaw. Wananang, talaga da kayo ti agaw awir. Saanen anasken nga agtalon kayo? Tada kami ti makaamo kada kayo. Agtalon naglata. Sana mabali na jak agtrabaho. Tad adda nga agsakitak. Sige, tatang. Da kayo ti makaam mo. Kat itata nagkalaysa kami kini Jenny. Agawid kami ni Jay Rancho, nanang, tatang. Ijay kami ngagnaed. Kat nawaya kayo asumarong karijay. Ay, sige abarok. Ay, wanam kumaday ta asawam Kat si kamot, Jenny. Di mo itulok nga agbisin ta asawam. Nasken nga dalata nakasagana kanin na. Nagrunan wag po iti trabaho. Wen, nanang. Alang arawd, sapay kuma tagbalin kayaw anaragsa. Veron, umapala kada Jenny kan Melvin. Nagkalaysadan. Ha? Nalukatan tamot ti dress shop mo. Isong awanan parekot. Mabaling tamot siguro ti agkalaysa. Sigurado ka? Alukuyin ka kading agkalaysa no sa anak asigurado. Sige. Sika nga ro ti makaam mo. Sumurusuro tak iti pangadang mo, Cirilo. Ita ta nagkalaysa kayon kini Jenny. Kanito meten, tapno ipaimakkan ka da ito'y rancho, iho. Papa, naggraduar ka ngagpaiso iti kursom, ngam di mo met nga rod itrabaho. Nga rod, dito'y mo nga ipakat ti inadal mo. Sikan ti mangimanihar dito'y rancho. Agyaman ako na papa. Syakton ti makamu kadag iti daga tayo, nga ipataltalon ta. No pa'y kasta, nasken lata tulungan nakdita. Lakaya ko niho, kat kasapulak ti katulungan. Wan papa, kat agyaman una iti panagtalakyo. Amo ka nagbalbaliw ka niho. Iso ang maragsakan na kiti dayta. Iso ang mabalin kumeten nga ipatawid ken ka dagiti sanikwami iti day di mamam. Wan papa, kat agyaman unay. Agtinulong kayo iti asawam amang imanihar kadag iti sanikwa tayo. Wan papa, naragsakak unay papa. Agyamanak. Uy, imado ti baka Wen, kat itata agasawatan, intalak ni papakanyak da ito'y rancho. Tapanawan matan nga aginana. Ken asikaswan na pa'y dagiti pataltalon na, analawa adaga. Baknang kayo talaga. Oh, saan ka diya day tati kayat mo? Ti makaasawa ka iti baknang? Kasta ti ambisyon ko iti. Ngam idi nakaamiris ha. Saan gayam nga umno? Ngem natungpal, gaputagas sawatan. Baknang ka nga asawa. Ngam rumbang lata nga agtrabaho ak. Jak kaya ti agbalin adon niya. Ti kayat ko, duata amang imanihar kadagiti talon kento'y rancho. Saan na naskan ngayon ka mang opisina? Melvin. Diyak kayat ngagsinata. Ti kayat ko, adda kalata iti abay ko iti inaldaw. Unay daytan, Melvin. Ay ayatan ka. Ket diyak kayat amayadayo ka, kan ti anak pa iti abay ko. Ditan gagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas, anapaulwan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Tinapalabas
Nalagip ni Don Esteban dagiti singin nga anak da kini Lolita, gapo iti mapa ti kinabaknang. Imbaga na nga rod kini Benito asapulan da dagiti singin. Nabangaran ni Benito, ngem na upay, idinaamuan na atimot lagayam mapa ti makagapo, no apay apasapul ti amo na dagiti singin. Kabayatan na, naipalagip kini Doña Agosta day di Lolita. Ad-adda nakarik na iti asi, idi may palagip kinkuana dagiti gundaway nga agladladingit ti anak na. Iti may sangal daw, nalagip ni Don Esteban alukatan ti aparador day di Lolita. May sa kwaderno tinakita na, ket innala na. Binasa na dagiti nakasurat, ket dita, naamuan na tunggal pasamak iti biyag day di Lolita, ket insurat na iti dayta kwaderno. Kabayatan na, iti dayta matlagon daway, agrubrubuatan ni Rafael para iti panaggraduar na iti sekundarya. Itagagayem, adtoyin ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Apa adi kay pala nagrubuat? Ha? Alawan, agrubuat akon, anak ko. Mariknak tinalaos aragsak ni nanang. Uresan asak ti valedictorian, ket naragsak lata. Nagasatak pay laeng gapo kini nanang Hulya. No saan nagapukan ko ana? Amangan no awanak ita dito'y lubong. Amangan no natayak idi maladagaak, no di gapukan ko ana. Daytoyen naldaw. Insurat ni Lolita, iti daytoy na kwaderno tinapasamak iti dayti naldaw. Mi amor, isagot ko kan ka ti amin ko. Kukuhanak, iti agnanayon. Mi esposa, isagot ko matken ka, ti amin na adda kini siya, amin na paragayat, sanikwa, kan aminan, ti kukwa ni siya, kat kukwa matan ni sika. Sikagan siya, katagmay maysa. Mi amor. Kantre, anya daytoy, na umapay na rin na ni Siak. Kasla kaano lang dagitoy na pasamag. Ngamoray kaskasano, makaisam ni Siak na makalagip. Basa kaminan na naisurat iti daytoy na kwaderno. Ni Senyor, Adda pay la iti kwarto na, di pay matrimwar. anya, delikado. Makapadanagan pidrita. Apay adi pay larimwar ket sumikngetan. Bayam kadilat ta. Kasla di mo ammo ti ugali na. Di na kaya ti masingsinga. Idi dayta. Ngem itangay tapadak meten alumakay. Ang mga no addamot sa gubanit na. Awan. No, saan pa'y anagimbag iti husto ti uyik na? Danag mun aya. Bayam latta ka di.
tuglap matan ni Siak. Nabanog dagiti mata ni Siak. Iridap ko pa ikiti. Chantre dagita na putot ti garaho. Yadayo ni si kakin ni Siak. Senyor, mabisin daw na yun. Pasuswan ko man ni Senyorita Lolita ida. Ipan ko iti kwarto yo. Saan napasuswan ni Lolita dagita? Makaambo ni Sika, no anya teramidum kadakwada. Diyos ama na nga asi. Maasyan kayo kumakadagiti asingin, Senyor. Kaya rigan dati anghel. Awan basol da, no anyaman. Karaho! Di kagsardeng na mangriro kanya, Pedrita? Ha, Senyor. Hala! Ipan ni Sika, tagita na karaho iti kwartoyo. Baonem ni Benito, nagumatang iti gatas ta iso ti ikabilyo iti mamador. Senyor. Oh, dayta ti kwarta. Agyamanak, Senyor. Karaho kayo! Awan! Chantre! Natagtagainap ni Siak dagichay na karaho. Anya nga ta nagpaison tinapasamak kadakwada. Chantre! Malagip manan ni Siak ti mapa. Agsaraaw ti buksit ni Siak. Senyor! Senyor! Hapay, Pedrita! Mangrabi kayo pa, Senyor. Nagasagaan ti komidor. Sige! Umayagon! Hapagiso, mabisin na talagan ni Siak. Pasensya kan, anak. Datala ang tagsilibrar iti panaggraduar mo. Awan mo't ngamin umda sa kwartata, tada kumamot sa ganata, para kadagiti nasingad agagayam mo ije pagadalan nyo. Sana na masapol, nanang. Amuda mo't ti kasasad tayo. Wan mo't kit di ang naragragsak ka kumapay. Naragsakak, nanang. Di ka madanagan. Saan nga agnanayon akastoy ti kasasaan ta? Nanang, saan nyo alaukan iti sabali ti saritaan ta? Anak. Please, nanang. Para kadata lang da iti akan ito. Isu ati lang mat para kadata. Ken iti masakbayan ta manipod ita ti panunutin ta. Mabalin? Ay katun Ay, Diyos ko. Anyang nga ti pampanunutin na. Di nansamot din kaya't nga ipalagip ko ti maipapan iti nagkapuan na apamilya. Oh, maan kayo kit din, nanang. Naimas ti linuto ma para iti graduation ko. Para kadatalang da iti, nanang. Wen anak, para kadatalaan. Oh, nagselebrar tayo. Inikanak ni Mr. Agoncillo iti pag-happy-happy. Hanggang... Sana ka naragsak mo siya. Gusto nga, inawis kayo. Uray kat, magagat ni nanang kung aglutluto. Iluto namin ti ginatang na para ti graduation ko. Uray, apagpulat ti grado ka na graduar. Kat naragsakag lata ka ba? Wasay makapatay ko naman. Ngayon baliktad. Wasay ang makaparagsak. Makaparagsak ka. Tauray wasay, kat nakagraduar tayo na ta. Imbis nagkulunikon asa isken 5, nagbalin wasay kan 5. O, di naggraduar tayo mo lang. Saan kita ang gagayan?
Senyor, Isagana ni si Canistalyon. ada papanan nyo, senyor? Mapan ni siya kiji pueblo. Inakasarita ni amigo Alfonso. Wen, senyor. Si kalaang timapan, senyor. Si. Agbati ni Sika, tadakayat ko na ramidem. Anya day ta, senyor? Mapan ni Sika ijayaway. Mangayab ni Sika iti kakaduam na agdalos iti aglawlaw ti Villa. Nadalos pa'y matlaang ti aglawlaw, senyor. Kaya't kulan na mapukisan amin dagiti nagtatayagan na masetas. Dalosan mat ni da kayo dagiti tugaw na bato. Wen, senyor. Bilinan mat ni siya ni Pedrita. Wen, senyor. Benito, mas daawak ka ni senyor. Anya ti imbaganakan ka? Inakano kasarita ni Apo Padi. Ada ka numaagay apamisa di Villa. Misa? Agpamisa, para kano iti day di Lolita. Anya? Wen, para kano iti day di Lolita. Kinimbaga nagayam nga, inkanto ibaga ka ni Doña Agusta ti maipapan iti day toy. Nenenay. Milagron sakit di ati mapaspasamak ita kini senyor. Jak maawatan, Benito. Milagro nga raod. Itala malagip na apamisaan day di asawa na. Alaman, panunuteman. Unan niya. Kalpasan ti... Manon atawan? Diyak amon. Basta, nabayagan adim magati tao akayat na apamisaan. Anya ti kinunam, Benito. Agpamisa ni Senyor Esteban ni J. Villa Gabriel. Papaibagan nakadakayaw ta umay kayo kanaw. Anya, kaano dayta? Inton Sabado. At damat lagayang bigbigan na adyos, aya. Ti kunayo kit day, itala pamisaan na day di Lolita. Anya, para iti day di Lolita ti pamisa? Wen, senyora, iso nga umay kayon tao. May sa kadagiti baka maparte ko ma. No natuloy ni Senyorita Marisol asimang pati isaganam Luciano. Talaga kaday nga agpamisa ni Senyor Rabaw. Kasta timbaga ni Benito. Imbag man, ta nalagip na matlati agpamisa para iti day di Lolita nga asawa na. Luciano, ure kasano pa iti kinadyakas ti may sa tao. Tao pa'y lang nga dan panunot kan puso. Dumteng ti pan nakaamiris. Kat siguro nakaamirisin ati amo tayo. Anya pa iti Serbina, kat awan matunday di Lolita. San abalin na. Day tamat ti nanamaan na siguro. Makapalagan iti riknana. Uwan kat nga ta. Malan, inkakita nagtitiliwom abwaka. Naska na may panigibilya iton bigat. Uwan na Baw. Dalangan bakit mo kanda kiti taduma akaarobayo ti ibagam nga umay ijay Villa, Luciano. Ado ti matrabaho ijay. Sige. Ado dagiti karuba mi ijay analay ngagtrabaho. Isudan ton ti makaamaw. Sige. Makaammo kayo lakuman, Luciano. Way. Agpabura sa kiti ado a prutas. Nayon ti may sagana. Makaammo kayo latan. Ammo yung siguro ti kayat ni Senyor Esteban na maaramid. Wen, naayat kami nga agtrabaho. Ta ammo mi nga agpay ti day di Lolita. Uray, saan tayo na makita pa eh? Gusto ka, Luciano. Nay, saan nakagbayagay? Sige. Agan-anad kayo iti panagsa kayo iti kabalyaw. Adda tustuso ni Brutus. Nalaing da ito nga agkabalyaw, Luciano. Agkarira ta ano kayat mao? Ha? Itong maminsanan, Mang Benito? Sige, mapanakaw.
Sumarununton dagiti binagaak nga umay tumulaw. Mas daawak ititigtignay ni Don Esteban lakay. Apay manen, bakit? Pinadalosan nan ti kwarto da iti kan ni Lolita. Pabindisyonan na kano kan ni Apo Padi. Bay amlat ta. Iti kano mathardin ti pakaangayan ti pamisa. Ado kano ti binagaan na nga umay. Adda binilin na ijaili nga iso ti mang paspasyar ita kadagiti kayat na nga imbitaran agagayom na. Ay, dakkel nga rod apas ka, inti maaramid. Wan. Palagip kano para iti day di Lolita. Babaan day taan na panunot na. Agbalin itan an natanok ni senyor iti imatang dagiti makaammo iti amin an napasamak. Wan tauray kaskasano. Makita da mo ti panagbaliw na. Tababaan da ito'y amaaramid. Ipasimudaag na mo ti panagbaliw na. Awan lat ammo kon Pedrita. Di ta ka nagkamalay. Oh, anya manan. Amangan no pamarang laeng da ito'y. Iso asaan anaan-anay ti pamatik nga isaw ket nakaamirisan. Anya. Wen bakit? Pagdua-duaan pay laeng. Iso di ka pay laagtagtagare. Agpaliiw ka laeng, Pedrita. Anya pa'y ti aramiden ni Don Esteban para kini Lolita. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo italawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano ang napasamak dayta? Impakita dati testamento. Ako kwa dagiti ubing ti balay kan ti grocery. Anya? Testamento? Wan. Agbalaw ka itan. Nairidop ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Nakaalaan da iti kunkunam a testamento. Iti abogado anang tadan idi ti inada. Apay nga itala ang arumor dayta a testament. Apay nga awan ti igam ti asawa. Asawa? Saan kayo ama ko na nga agasawa? Ta saan kayo mo't nagkasar? Ngam inyawid nak balay da? Inyawid na kalaeng. Ngam saan kayo nagkasar? Saan aligal nga asawa na ka? Masapol nga agpiyansata. Tapno makaruwartan ditoy. Mapantantulan no adda hiring. Ngam awan ti kwarta a pagpiyansata. Di mangibaon ka iti mapan mangala iti kwarta iti grocery. Saan nga umanay ti kwarta nga dayjay? At da ka din nakabangko a kwarta mabalin mo a pairwar? Saan anakanagan kanyak ti libreta? Jak mabalin ti mangirwar? Kasanutan nga ruden ditoy. Awagam ti may sakadag iti kakadwata iti grocery. Tao may naalaan ti tulbag ta mangala iti kwarta ijay. Sige, tawagak man nga rodye matalek akadwata. Imbilin ti korte, asaan amabalin nga umunag dahasinta kan Diano iti grocery kan balayo. Agraban ti naibang ko akwartayo, saan da mairwar? Kasta ka din, Nana. Agyaman kami unay kada kayo kan ni Sir Arman, iti tulong yo. Nagsagaba kayo, gapo iti pan nakaulila yo. Ngam, kinasyan na kayo ti Apo. Kanayon may nga ikarkararag, adi na kam kumabaybay anti Apo, Nana. Da kayo ti inaramat na, tapno magunod mi ti rumbang apara kada kami. Mamati kayo ka din iti pagsasao, asaan abaybay anti Apo ti mairoroman, nulakat na singpat da. Una na, mamatiak. Isu akanayon kaming agsingsingpet kani ading ko. Saan abaybay anti Apo, dagiti agtalagkan kwa na. Saan na kami akinalaban ni Tita Jacinta? Ngam nagaramid da iti may kaniwas.
Isu nga dada ita iti selda. Inawagam ka din ti may sa akadwata iti grocery? Wan, imbilin ko nga umay ditoy. Taalaan na titulbak. Mandaram nga ibunag na ti daddo mga stocks ijay. Ta ipanaw da. Taapay, pangipanan na. Amangan ngamin no aggunay dagiti mang tultulong ka dagiti ubing. Kat saan datan apalubusan nga agpaiso akas iti kunan ni Adela? Ay, pangipanan na ngayon nga ta. Dahita ita ti parikot. Pangipanan na ngayon agpaiso. Ibagam nga uray ijay balay nalatan. Amangan no ilamang na ti daduma. Saan nabalin nga da ipuslit na? Ngam tay awan ti magimulanta. Mala, taday ti ibagak intun umay ditoy. Kayat yu ka di, tayo manan agpasyar ijay musoleo, Lola. Anya musoleo. Ijay ngay nagkikitaan tayo ijay sementeryo, Lola. At dayamat, awan balagip ko. Ijay ngay inawagan nyo iti napintas abasit abalay. Ha? Ay, napintas nga agpaiso day jay abasit abalay. Wan, intayo. Ipakada tayo kanina na Flora, tain tayo manan, Lola. Amangan no kayat nabot ti umay pumasyar ijay napintas abalay. Ha? Kaya't nangatamot ti umay ijay napintas abalay, Lola? Di na pa'y mo't nakita day jay napintas abalay. Sinalbag. Kinandadwan kano dagiti pan nakabagi ti lintag ti grocery. Kastamot asaan ta mapalubusan asumrak iti balay. Apay nga inaramid da dayta. Gapo iti testament nga inaramid ni ma'am. Ako kwa dagiti ubing ti balay. Grocery kanda dumapay akinabak nang da. Pagawidan tanto nga rod ngay. Sapay awan kwartata. Nabati ti koleksyon ijay grocery. Saan ko anaala? Apay nga ngayon batim. Kasanuta itan. Kunak no makasublita adagos. Ang damot gayam ni Adela dito'y. Natilutak nga rod. Kasano nga taan nakarwar day dya babae. Kunak ngamin nga kakitaan. Nakitam ko man no anya ter aramidan na. Kunak mo sana makaruwar ti nga. Ipakada ta kanina na Flora, manong. Tayin tayo agpasyar kada, Lola, ijay musoleo. Hunading, orayin ta arumwar iti selid na. Awan samat trabaho na ita, ta holiday. Naigagara nga ta, ti pa nagkikita tayo kada, Lola, iti musoleo, manong. Nalabit. Isu nga uray agkabaw ni Lola. At damat jay kanito, nga adda malagip na. Isu akay kayat ko, uray agkabaw. Uray siya, kay kayat kumat. Isu nga idadadangak iti digos na no saan na akayat ti agdigos. Malamin ka no ngamin. Madanon tumat ti panawan akas jay tayumat. Malamin no saan na ipapudot ti idigos na. Rimuaran ni Nana Flora, agturong iti kusina. Surutan ta, tagpakada ta. At damon gaya mon napudot adanom iti termos. Wen Nana, indadang mikan ni manong ko. Mabalin ka diti agpakada, Nana. Agpakada? Agawid kayo ka din? Diyo ka di kaya ti agyan kanya? Saan kami nga agawid, Nana? Mapan kami ko maagpasyar kada, Lola, ijay musoleo, dagiti dadakkel mi. Sa bagay, holiday ita. Awagak ni Arman, tamapan tayo amin. Kaya't ko ang makita ti ibagbagayo ang musoleo. Mapantayo amin, Nana? Wan balasang ko. Masigurado nga oray ni Armand, kaya't namat ti umay. Makarik na ak itiliday dito'y selda. Kasto'y gayam tirigat tinakapupo. Oray siya nga rod. Imbag ko man no awan da ito'y rehas ang nagbaetan ta. Gapo iti tarigagay ta asaan ta mapukawan. Nakaramid talakit nga rod iti may kaniwas. Wan nga rod. Ad-addaan na ikulbot ang gapo iti dakes nga aramid na. Nakaramid ta iti kinadakas gapo iti kwarta.
Agpaysutay kunad. Ati kwarta ket kasapulan unay ti tao. Ngem no tagi ko iti dakes awagas. Addan tumadi nga ibungan na. Winsa? Masapol a pagbannugan. Saan kat agapo iti siniswiti kawagas? Ita, addata dito'y akasla nakapupok ang marabutit. Agur-uray talaang iti umayda itid amakan. Kaano tanga ta makarwar dito'y? Numapanagnakan ang nakabasol ta. Makulong ta iti mano atawan. Awan mat nga rod kwarta a pagpiansa ta. Tapno saan ta ang nakakulong laptan dito'y. Hello, friend. Mapan kami iji sementeryo. Kayat mo kadima ti umay. Okay, awan trabaho kita. Sige, sumuro ta kada kayo. Urayin da ka nga ro ditoy. Nakalagip ngamin dagiti ubing. Umuna date tayo daytoy. Date? Ije mo soleyo? Tapno di mo mat ko na. Ngayon sementeryo ti umuna date ta. Mapantayo iti park. Kalpasan nga gapu tayo ijay. Diyak amukan ka. Iti mo soleyo ti pangawawisakan ka. Park matan ti pangawisam kada kami. Ala, urayan dakbit dita. Intayo nga ro dagpasyarita. O sige. Bye. Urayin tayo kano ni Armand. Kadwa tayo amapan ije mo soleyo ti dadakkelyo. Nabayag kayo ka din nga aggayam kan ni Sir Arman, nana? Nabayagan. Ngam, apay sa bali ti isam mo, Rocky? Nabayag kayo gayam? Ngam apay nga agpada kayo nga awampay asawa na. Di nakmanarabakan, si ka nga ubing. Apay kumano agpada kami nga awan pay asawa na. Awan matimbagak, nana. Ngam kayat mi kan ni Ana, ti agbalin nga abay kan flower girl. Ring bearer ko ma, ngam dakelak mat gayam. Uy, di ka agsasao iti kasta. Akababain. Saan akababain, nana? Saan adakes? No pay sunyo timbagak. Adda tayo dito inapintas abalay. Dito itinakasaraka kadagiti nasingpot nga ubeng. Nana. Kaya't tso ka di mo ti makasarak iti nasingpet a manugang? Adamot aya. Ay, mayat kaya ngagbalin a manugang ko. Unay-unay, anana. Armag ti anak yo. Tapno agbalin tayo anaragsak a pamilya. Armam lataan no kayat naka. Nangagyo ubing, pinalubusan nak ni Lola yo ang mangaram kininanay ho. Saan mo nga ron abay bayagan? Masapol akan ayon tayo nga agkukuyog no adda pa panantayaw. Sika, ni Flora, kang dagiti ubeng. Wenana, matungpal day ta akalikagom yo. Oy, apay anda kayon ti agtutulag? Paayam ka ditikid daw ni mamam. Nabayagtan nga gayem. Ngamita, kayat ko analablabas pa'y ngam aggayem ti relasyon ta. Isuasaan ka kuman nga kedked. Ala ubing, ing kayo nagayayam. Tagsarsarita kami pa'y kininanayo a Flora. Ada pagtulagan mi itinalapat. Wense, inkamin, intan manong. Wanya, umanugot ka ni tikid daw ni mamam. Agbalin tayo amay sa pamilya. Dagiti ubing, tikaslaan naktan. Instant matdaytan? Pamilya adagos? Awan mo't lang ti pagturungan na, no di kasta. Anya pa'y lang ti kayat mo nga amwen, wano panagnagan. Please, Flora. Saan ta ko man napabayagan pa'y? Apurado ka mo't Arman. Nabit mo pa'y ngayon baga ti panggap mo. Nataangan ta na dua. Amamuta matan ti tunggal maysa. Agdua-dua ta ka di pa'y. Idi pa'y anapudno ti ayat ko ken ka. Mabuti nga lang amang ibaga. Sige man langan. Nabayag mo't nga inayat ka. Ngam inuray ka laang mo't nga agaro. No kasta nga rad,
Isaganatan ti panagkalaysata. Nay, agkeb-kebin kayo matan. Da kayo ka din. Wen mama, agkalaysa kami ni ti mabiit. Mayat nga ro, day ko nakasan tayo nga agsisina. May sa tayo na pamilya. Wen mama, kat ikarik anaragsak tayo amin. Karaman dagiti dua nga ulila nga ubing. Ay, nangagyapok. May sa tayo na naragsak a pamilya. Un lola, Sakpay nga gawid tayo. Intayo kumakitaan nagiti dua abalon. Dati ta Jacinta, kani Tata Jano. Manipod at data dito'y Zelda. Awan pa'y imay ng sarong karakadat. Agbabawi akit nga rod itinaramidan ta abidot. Oray siya. Agbabawi akmat. Kumusta kayon? Jacinta. Jano. Ah? Kadwak dagiti ubing. Kini daw ni Ana nga umay da kayo pasyaran. Da kayo kading agpaisuan. Rocky, pakawanan da ko mo. maikariyo ka di. Asaan kayo nga agaramid iti dakas, tita? Wan baro, naliday gayam dito nagtisalda. Kuna ni Tata Arman, ano kano agbaliw kayon? Ibabawi mi ti darom. Rumwar kayon, nga mga barwanan kayo. Ang paiso ka di baro. Ikari, agbalbaliw kami. Agawid kami di lugar mi. Agyanan iti poder mi dagiti ubing. Tagkalay sa kami matan ka ni Armand. Kablaawan kayong arod kapsat. Sapay ko mata naragsak dagiti uping. Talagaan naragsak dagiti ubing iti din nami. Saan mi idaabaybayan? Ipaay mi ti umno kadakwada. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.